Shawng nnan, mungga langai hkum hti yu nngai. 135 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 1 kaw na 3. Yehowa a mying nsang hpe shakawn mu, Yehowa a nta e daw jau nga nna, anhte a Karai Kasang a nta a wang e nga ai Yehowa a ali ama ni e, kungdawn mu. Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a mying nsang hpe mahkawn mu ai mu, kaning rai nme law, dai gaw ngwipyaw nga ai. Dai ni, sara ta da ai chyum ga hpe anhte rau sha jam si ga. Anhte rau sha jam si ga. Roma ni kaw shakawn dat ai ga, daw kaba 12, kaji 9 kaw na 13. Tsawra ai myit hta sawt ai nlang taw nga ga, n hkru n hkra ai hpe matsat nga mu, mai kaja ai hta n-yen nga mu, hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu. Hkungga ra ai hta shada da shagrau hkrat mu. Shakawn sharang ai hta kamang kamang hkrum ai ni, wenyi hta hkalek nga mu. Dai hpe wenyi hpe hkra galaw nga mu. Myit mada ai hku ra nga mu. Myit hkrum yang, myit hkrum sadi nga mu. Akyu hpyi ai hta hten hti tut rai nga mu. Chyoi pra ai ni a gara lam a dum ra, gam jaw nga mu. Manan daw ai lam hta shagrau nga mu. Dai hte maren na, wenyi hta alet nga mu, dai Madu a bungli hpe at lawm nga mu, nga ai ga baw hte, Kawa Reverend Doctor Lasuk Jaw Hkawng na mungga hpe tsun shaga na hte maren. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni, lang mi bai asak hkrung ai mungga kaw na e, anhte jawm hkaja nna, anhte asak hkrung lam hta e chyeju hpring tsup ai asak hkrung lam byin tai na matu, anhte n-gun jawm la ga. Dai ni anhte jawm hkam la na matu lata da ai asak hkrung ai mungga ga baw, wenyi hta alet nga mu, dai Madu a bungli hpe a galaw nga mu. Fervent in spirit, serving the Lord, ngu re. Ndai mungga hte anhte n-gun jawm la ga. Madu Yesu Hkristu nan shi a sape ni hpe shadum ai ga malap n lu ai langai mi nga ai. Wudang ntsa hta e, mayawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna si hkam na aten du wa ai shaloi, n ji n mu ni gri hkam sha hku re, shinggyim sha re majaw, dan jaw shi gaw Getsemane ngu ai sun de e sa nna kyu sa hpyi ai. Shi a sape ni hte rau sa ai. Rai timung, nanhte nang gaw naw hkring nga la mi, nga nna shi a sape ni hpe akyu hpyi nna maja nga mu, agung alau nga de n hkrat sum u ga, nga nna tsun tawn da nna shi gaw lungding langai mi kabai ram tsan ai kaw nga i, gai latsa ram rai yang rai na la i, gai latsa ram rai na, dai de e shi sa ma nna kyu sa hpyi ai. Karai Kasang e, ndai nni nkri lam, shinggyim masha hpe hkye ai lam gaw, ndai lai hku sha n rai yang, kaga lai hku n mai hkye sani, byin mai yang gaw, naw shalai kau ya rit law ngu na kyu hpyi, kyu hpyi shaloi gaw, salat ni gaw sai tawng sai pa hkrat ai zawn rai na i, kyu hpyi ai. Nni nkri hkrum ai, n ji n mu hkam sha ai. Dai shaloi shi kyu hpyi nna, shi a sape ni nga de bai wa re shaloi, shi sape ni hpa baw tsun ai. Shi sape ni yup nga taw nga ai. Kyu hpyi mu yaw, maja na nga mu ngu tsun tawn da shaloi, shi sape ni gara hku da aw, yup nga taw nga ai. Shaloi Yesu hpa baw tsun ai. Wenyi chyawm gaw let nga ai, rai timung, hkumhkrang mahtang gawm kyang nga ai, ngu re. Dan jaw shinggyim masha gaw, hkumhkrang, myit masin, wenyi myu masum hte e pawng nna, hpan tawn da hkrum ai re majaw, wenyi gaw galoi mung let taw nga, rai timung, hkumhkrang mahtang gawm kya ai re majaw gaw, shinggyim masha a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a sharawng awng ai lam byin tai na matu, grai yak ai. Shi a sape ni hpe Yesu Hkristu wa mu ai shaloi shi myit dik na i? N myit dik ai. Nanhte aten katu sha pyi n lu sharang nga ma ni? Hpa majaw yup nga taw nga ma ai rai, dai hku rai na re. Aten galu mung n rai, rai timung, hpa baw rai ta nga shaloi, n lu sharang ai, gawng kya ai majaw, hkumhkrang gawng kya ai majaw, yup pyaw mat wa, lagu byin ai. Dai lam gaw, hpung masha ni kaw sha byin ai n re, hpung woi ni kaw, anhte hpung woi ni kaw yawng hte kaw mung byin ai. Shinggyim masha hkrai re majaw gaw, wenyi gawng kya ten ladaw hta, anhte asak hkrung chye ai. Dai majaw, asak hkrung ai lam hta e gawng kya ten nga ai, wenyi hta e alet nga taw nga ten taw nga ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang myit mu myit hkawt ai, myit yu myit dik ai lam gaw, wenyi hta alet nga mu, dai Madu a magam bungli hpe a galaw nga mu, ngu re. Karai Kasang a magam bungli galaw na matu gaw, wenyi n let yang n lu galaw ai. Wenyi let taw nga jang she, myit masin mung let wa ai. Myit masin let taw sai nga jang she, galaw mayu ai myit jasat hte rai na hkumhkrang gaw galaw wa ai. Dai majaw, dai ni gaw ahkyak jahtum ai mungga Karai Kasang anhte hpe shadum tawn da re. Ya ndai lam hpe yu ai shaloi, ya dai ni na mungga kaw e yu yang, wenyi let sai nga jang, hkumhkrang gaw let wa rai nna she, magam bungli galaw ai. Dai shaloi magam bungli galaw ai gaw, myu lahkawng nga ai. Wenyi hpa majaw myu lahkawng nga ta? Wenyi myu lahkawng re majaw rai nga ai. Wenyi gaw n chyoi pra ai wenyi mung nga ai, chyoi pra ai wenyi mung nga ai. Dai rai majaw, n chyoi pra ai wenyi gaw gumlau nat kaw na sa wa re, chyoi pra ai wenyi gaw Karai Kasang kaw na sa wa rai nga ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw yawng hpe madu ai re, rai timung, gumlau nat kaw na e, Satan nat kaw na sa wa ai lam gaw, n kaja ai wenyi. Shinggyim masha gaw, Karai Kasang a man kaw, Karai Kasang a ga madat na tsap taw nga ai wa gaw, chyoi pra ai wenyi e shalet ai chyeju hkam la ai. Rai timung, Karai Kasang hpe n kam ai sha rai nna e, gumlau nat a hpang hkan taw nga ai wa gaw, gumlau nat e shalet ai lam i hkam la ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe e kam ai ngu yang, tengman ai hku rai nna kam na matu gaw ahkyak jahtum re. Dai ni na ten daw hta ga shadawn tsun ga gaw, ndai sinpraw ka-ang ashe ale bai nga ai Middle East kaw e ya byin taw nga ai, nanhte chyu na re. Ya de, dingyang Japan journalist marai lahkawng a matu rim da hkrum ai, sat na matu galaw taw nga ai re majaw gaw, gumhpraw million 7 i dollar le, 200 hpyi ai da. 200 oku i hpyi ai re, dollar. Dai n jaw jang, gara hku da aw, sat na da. Sat na nga gaw, nhtu shada da na, nhtu de kadoi sat na galaw da nga. N sat u hkrum u ga, lawan lawt u ga, anhte kyu hpyi ai. Rai timung, ya dai pawt na shiga kaw madat ai shaloi, hkat taw da, i, hkat taw san nga. Koto san, koto san nga, koto san nga, dai wa hpe mung, sat kau sai zawn nga ai, shiga na. Ndai lam re majaw gaw, ndai ni mung, wenyi grai let ai rai nga, sat ai wa le, hpa majaw let ai rai. Masha hpe pyi sat gwi hkra re na e let ai ngu gaw loi gaw n re. Rai timung, shi kaw shanhte kaw jung ai wenyi gaw, n chyoi n pra, n san n seng ai gumlau nat a wenyi rai na nga ai. Masha hpe sat na, nat na, lagu na, hkalem na, masu na, rai na she, masha ni a lam n jaw n ang ai hku rai na, masu ai hku hkan rai na e, hkan shabra hkawm na, loudspeaker galaw na, loudspeaker galaw na ngai chye saw i, BBC galaw na, VOA galaw na, hpa hpa i, Al Jazeera nga, nsen shapoi na, dapawt lai, tsun yu gaw, n jaw n ang ai lam hpe mung shapoi, kaja hpe mung shapoi, amyu myu galaw ra, n jaw n ang ai lam byin mat wa ai lam gaw, n kaja ai wenyi a bungli re. Kaja tsun ga nga gaw, nyet tsun ai, dai shiga shapoi hpe, n jaw hpe ngai tsun ai n re ai. Rai timung, anhte gaw n jaw n ang ai ni hpe i, n jaw n ang ai hku rai na e, masha ni a lam ati ahkying tsun, tinang kaja lam tsun, masha ni n kaja sha tsun rai na e, shinggyim masha n chyoi pra ai wenyi gaw dai de woi awn sa wa ai. Dai hpe dum ra ai. Dai majaw mi tsun ai masha sat sharu taw nga ai ni i, gara kaw sat sada nga shaloi, kadai dai lata, American la lahkawng hpe mung sat kau sai, Pyintit la hpe mung sat ai, British la hpe mung sat ai i, ya Japan la hpe mung sat ai, mungkan ting a hpyen rai taw nga ai. Dai ni anhte ndai lam hpe mu na re. Shanhte gaw wenyi gen let ai hku shadu taw, rai timung, dai wenyi gaw n kaja ai wenyi, masha sat ai wenyi, dai wenyi n jung na matu dai ni anhte sadi ra ai. Dai jang gaw, anhte kaw jung ra ai wenyi gaw, Karai Kasang kaw na sa wa wenyi, Madu Yesu Hkristu a marang e lu la ai chyoi pra wenyi, dai wenyi gaw anhte shinggyim masha hpe kabu shangun ai wenyi, masha hpe e yubak ngarai kaw na hkrang shaw mawai la ai wenyi, nga yawng dang hta mahkra hpe yubak lu ni hpe tsawra nna hkye hkrang la ai wenyi, ngarai mung kaw na hkrang la ai wenyi, sumsing mungdan de shalun ai wenyi, ndai wenyi hpe anhte lu la ra ai. Ndai wenyi chyu sha, anhte hpe e kabu shangun lu ai, chyeju lu la lam, jaw lu ai lam re ngu hpe anhte ndai kaw mu lu hku re. Dai majaw gaw, Chyum mungga kaw e, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe e mung ndai hku tsun nga ai. Ehpesu 4:3 hta, Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shachyup nna, larau ladau rai nga mu. Larau ladau rai nga mu, ngu ai ga si gaw, dai ni anhte mungga ga baw hte maren, wenyi hta alet nga mu, alet nga ai ngu ai hte, larau ladau rai nga mu, ngu gaw, galoi lachyum langai sha ram re. Dai majaw larau ladau rai nna e, let ai re hte maren gaw, salawat dat ai shaloi mung, larau ladau nan e lu shakut ai, ndai lam hpe tsun nga, ndai lam lu galaw na matu Karai Kasang ra sharawng ai. Kamsham ai hpung masha shagu kaw e, Yesu Hkristu a wenyi rawng ai. Yesu Hkristu a wenyi hpe up hkang shangun ai. Yesu Hkristu a wenyi hpe anhte a wenyi hpe up hkang shangun sai re majaw gaw, dai wenyi gaw anhte a wenyi hpe control galaw ai. Anhte a myit masin hpe control galaw nna, larau ladau rai nna, kamsham ai lam hta, mai kaja lam hta e myit hkrum shangun ai chyeju anhte hpe jaw lu ai re. Dai majaw gaw, nawku hpung kata kaw e anhte n dum shami, nawku hpung kaw e shang lawm taw nga ai hpung masha shada, n du n dawng hkat ai lam byin wa sai nga jang, ngai kaw e ndai Satan nat a wenyi, n chyoi pra wenyi shang wa rai sai ngu hpe, dum ra ai, sadi ra ai. Manang wa a lam hpe e shatan n hkan mayu wa ai lam rawng wa sai nga jang, Satan ngai kaw na pru mat wa ngu na gaw hti let ra ai. Hpa majaw nga, tinang gaw mai kaja ai lam hta kahkying gumdin nga mu nga, wenyi a myit hkrum ngut nna, wenyi gaw wa kaba hte galaw ai. Dai majaw, nkau mi gaw mau ai nga yang mung, ma kaba hte mau ai nga tsun ai i. Mau hpa wa ma kaba hte nga jang, Karai Kasang hpe tsun ai ga re. Wa kaba hte rai yang mung, wenyi kaba. Dai wenyi kaba gaw, Karai Kasang kaw na i wenyi chyoi pra wenyi hpe tsun ai. Ka kaba nga na ga nai. Karai Kasang nga kalang lang nang kaw e, OHP kaw e, mahkawn ka shaloi Karai Kasang nga hpe ka kaji hte n mai ka ai. Ka kaji hte nga jang gaw, dinghta mungkan ga kaw na garai kaji ni tai mat wa ai. Gumlau nat hpe matsun ai ga rai. Dan na ga kaba ngu ai ni, G, English hku gaw God nga na i. God nga gaw small g hte e, sa ka sai kaw na gaw gumlau nat ndai dinghta mungkan ga kaw na dai masha sat ai nat i, dai nat ni na mying hte re. Mana maka nga dai majaw dai hpe mai lang, galoi mung dum na matu gaw, capital G, God ngu i, Karai Kasang ka kaba hte rai nna e, sa wa dai Ka kaba Karai Kasang kaw na sa wa wenyi gaw, wa kaba wenyi i, wa wenyi, dai hte re, dai wenyi gaw, dai wenyi hta e anhte hpe hpa baw byin shangun ai ta nga, wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwi pyaw ai makyit sumri hte hkan shatup nga na, larau ladau rai nga mu. Shada da n ju n dawng hkat na lam n tsun ai, shada da e tsawra makyep kap nna, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shabrawng dan na, Karai Kasang a magam amu hpe gun hpai na matu Karai Kasang sharawng ai da. Ya, Galati 5:16 gaw, wenyi hte hkawm nga mu, bai nga sai. Ndai mung wenyi kaba hte re, wenyi hte hkawm nga mu. Hkum shan gaw wenyi hte nhtan shai nna marin nga ai da. Hkum shan nga hte, hkum shan hte e wenyi ngu gaw i, ndai lahkawng nhtan shai hkat ai da. Karai Kasang kaw na sa wa wenyi hpe tsun nga ai. Dai wenyi hte e hkum shan, dinghta mungkan ga kaw na hkum shan gaw, kaga ga ngu gaw nhtan shai hkat ai, ra marin ai nbung hkat ai da. Dai majaw shan lahkawng gaw shada da nhtan shai hkat ai re majaw gaw, hkum shan a hpang n hkan ai sha, wenyi a matsun ai hkum htang hkan mu. Hkum shan a hpang hkan yang gaw, si mat ai kaw wa jahtum na, wenyi a hpang hkan yang gaw, hkrung ai kaw wa jahtum na ngu nna e, shadum da hpe mu lu hku re. Dai majaw anhte gaw si ai hpang gaw anhte n hkan ai. Si ai hpang anhte hkan ai, n hkan ai. Hkrung ai lam de anhte hkan ra. Shaloi gaw, htani htana hkrung ai lam re majaw, wenyi lam gaw anhte hkawm ra ai. Ya ndai gaw e, hpa majaw, ndai hkum shan hte, hkum shan a bungli hte wenyi a bungli myu lahkawng hpe garan ai shaloi, Chyum laika gaw Galati daw kaba 5 kaw e ndai lam hpe mu lu hku re. Daw kaji 20 kaw na e 21, Galati daw kaba 5 kaji 20 kaw na 21, ndai kaw e hti yang hpa baw mu lu ta nga, dai kaw na hti u ga, 20 kaw na 21. Rai sai i, yawng mu sai ne i, jang gaw, Kawng ngu sumla naw ai lam, mandan lang le amu, n dawng n yawt ai, myit sang lang sai ndai, n dawng n yawt ai mung kawng ngu sumla naw ai hte maren sha rai sai, ngai kawng ngu sumla n naw nga timung, manang wa hpe n dawng n yawt taw nga jang, maren sha re. Ga law ga la ai, manang wa hte ga law ai, n kamsham ai ni hte ga law ai, grau na gaw, kamsham ai shada da bai ga law dan, n kamsham ai ni gaw, gara hku na mung, ndai Hkristan, ndai ni a akyang hpe yu na ngai Yesu hpe n kam naw nga de tai wa na, dai hpe di ra, shai wa bra wa ai lam da ndai, daw hka wa ai lam, hpung garan wa ai lam, n su n nawn ai lam, chyaru nang ai lam, sawse lawk lak ai hte, dai hte bung ai lam ni rai nga ai, ndai gaw hkum shan a lam ni. Ndai lam hkan yang gaw, hpa baw kaw wa htum na ta nga shaloi, si ai kaw e wa jahtum na re. Rai timung, 22 kaw na bai yu re shaloi gaw, ndai gaw wenyi a asi ya na, Karai Kasang sharawng awng ai wenyi asi gaw, wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkang lu ai lam rai nga ai, dai lam hpe hkum lu na tara mi n nga ai. Ndai lam gaw, chyoi pra ai wenyi e jaw ya ai asi, chyoi pra wenyi a magam bungli, anhte galaw ra ai, kamsham sai hpung masha ni, shinggyim masha ni i, kamsham sai hpung masha ni hkan sa ra ai lam hpe madi madun ai hka re. Ya dai ni ndai lam hpe hpa majaw tsun taw nga ta nga shaloi, anhte dum na re. Dai ni gaw 2015 ning a February shata, nambat 1 lang na laban rai sai. Anhte shaning ningnan galai shai wa shaloi, shaning ningnan de du shang wa shaloi, nanhte hpung masha ni dum na re. Hpu wa mungga tsun ai shaloi, hkum hkrit mi, ngai nang hte rau ring nga na i, hkum tsang myit nga nna, dai hte anhte du shang wa ai. Dai hpang e hpa baw naw tsun nga ai, Karai Kasang shi nan lam woi na re lam hpe e matut na tsun sai. Rai na gaw, ya dai ni gaw hpa baw rai wa sa ta? Magam, mai kaja magam bungli galaw na sa wa ai shaloi, mai kaja lam galaw lu na matu gaw, wenyi hta alet nga ra ai. Wenyi n let yang, gara hku mai kaja lam n galaw ai. Dai majaw, wenyi let jang she, ndai gaw, wenyi e shalet tawn da rai jang, ndai gaw shut nga ai, ndai gaw jaw nga ai, ndai gaw n kaja lam re, ndai gaw kaja lam re hpe chye ginhka mat nna, n kaja ai lam ni mahkra hpe koi yen lu ai atsam Karai Kasang jaw na re, dai hku chye koi yen ra. Rai nna, kaja ai lam rai sai nga jang, ndai hpe e larau ladau rai nna e, wenyi hta let ai hte rai nna, shakut shaja mayu ai myit masin ndai hku rawng wa re. Dai majaw, tinang a atsam marai hte gaw n dang byin ai, rai timung, Karai Kasang gaw shi anhte hpe ndai lam woi shabyin ai hpe anhte dum ai hku re. Rai yang, wenyi, anhte wenyi hta let na matu, kamsham sai re majaw gaw, kalang kamsham ngut sai re majaw gaw, wenyi gaw galoi mung let taw na re nga na, shadu chye, n re. Hpung masha ni sha shum tsun, hpung masha ni kaw mung wenyi gawng kya chye, anhte hpung sara ni kaw mung gawng kya chye. Wenyi hta e n su rawt rai jang, ga shadawn tsun ga gaw, wenyi hta let sai nga jang gaw, nawku jawng de n sa sha n chye nga wa ai. Wenyi yup taw sai, n let taw nga sai nga jang gaw, nawku jawng n sa timung hpa ra ai zawn mung n shadu mat. Mi gaw lama mi zawn e let taw naw let taw nga shaloi gaw, n sa yang n pyaw wa, Chyum laika n hti yang mung, lama mi ra zawn naw nga. Rai nna, na wa ndai e, mungga madat yang mung, lama mi ra ai zawn hkam sha ai. Rai timung, n madat ai, na hkrai, na hkrai, na mat wa rai sai nga jang gaw, yup pyaw mat wa sai rai majaw gaw, nawku jawng n sa timung, hpa mung n hkam sha mat sai. Rai nna she, Chyum laika n hti ai sha nga timung, hpa mung n hkam sha mat sai. Mungga n lu madat timung, hpa ra ai zawn pyi n nga mat, ndai gaw, wenyi hta e yup pyaw mat ai sha n-ga, wenyi pyi kanoi si mat ai she n rai sa taw, dai hte du mat wa ai. Shaloi pyaw ai ting a, n pyaw ai kata, Karai Kasang dai lam n byin u ga, dai majaw, kamsham ai hpung masha ni gaw, wenyi kaw alet nga mu da, wenyi kaw let nga ra, zet let ai ngu gaw, ningtawn ai, dai chyeju i, larau ladau, hpa baw galaw timung larau ladau, nyau nyau, nyau nyau rai nna n galaw ai, hpa galaw timung, zet zet let let, ja ja i, zet zet ja ja, zet let ai, ndai hku rai nna shakut mayu ai lam gaw, dai wenyi e shalet jang she ndai lam byin ai ngu hpe, dai ni anhte mu lu hku re, dai majaw gaw, ndai mungga kaw na, anhte n-gun jawm na ga, wenyi hta tinang gaw let taw nga ni, n let taw nga ni, nawku jawng de kanoi ngut wa mahka e sa wa rai timung, hpa mara lu ai zawn mung n nawn re gaw, wenyi hta let taw nga gaw n rai sai, kahtet tum ra ai. Masha ni pyi n du shi shaloi ngai htung du de ga i, ndai hku rai na re gaw, dai myit rai jang gaw, hpa baw rai ta nga, wenyi let taw nga re, Karai Kasang ra lam gaw dai re hpe anhte jawm n-gun na ga, dai gaw tinang nan tinang dawdan na ga le i. Roma daw kaba 12, kaji 9 gaw hpa baw nga ta? N hkru n hkra ai hpe matsat nga mu, mai kaja ai hta manoi nga mu. N hkru n kaja ai galaw yang she, kai, sharawng shara rai na galaw sai kaw na gaw, na wenyi gaw yup pyaw taw nga sai, dai hpe dum ra sai. N re wenyi mahtang i, woi awn taw nga sai hpe, anhte dai hpe dum ra ai. Dai majaw gaw, n hkru n kaja bungli rai jang, matsat ra ai, matsat kau ra, n matsat jang masha gaw hta sha wa gaw, n rai, n matsat jang gaw hta sha wa ai. Tinang madawn tawn da sai hpa baw hpe gaw, nhpat hpe e, i matsat ai rai. Matsat ai, lachyum kaw lai wa sai ten hta e, hkum shan hkum sai hku rai nna, n hkru n kaja bungli galaw mat wa sai hpe e, dai hpe madawn kau sai. Dai hpe i, madawn kau nna, Yesu hpe ngai hkye la madu, asak madu ngu nna, hkap la na Karai Kasang hpang de du wa sai wa gaw, Htawra moi kaw na hkum shan hkum sai, Myen gaw zati pagrati nga i, ndai bungli ni hpe mi n ra sai law ngu na madawn da sai. Dai hpe wa, ya anhte kamsham sai ngu na, masha ningnan tai sai ngu na rai taw nga ni, dai hpe bai wa hta sha jang gaw, hpa baw rai sa ta nga, tinang a nhpat hpe bai hta sha de bung wa, dai gaw mungga kaw dai hku nan tsun da ai i. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang hpe kamsham sai ngu na lai wa sai dan na, anhte ji jaw nat jaw prat taw na rai. Nat jaw ai kaw na sa wa shaloi, nat hpe gaw kabai kau sai. Nat hpe gaw lai wa sai pat ta ngai kalang tsun ai, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a hpa baw rai, anyi achye hpa baw rai ta, Myen gaw, tsun pyit kau sai i, tsun htup pyit si rai nga. Dai hpe wa she, ya bai wa hta jaw taw nga nga jang gaw, dai gaw hpa baw rai sa ta nga, dai gaw n jaw n ang ai lam, hpa baw rai ta, nhpat hpe bai nhtang sha de bung ai, Karai Kasang dai gaw n ra. Dai majaw gaw, dai sha n-ga, dai nat ni n jaw tit di gaw, hpa baw rai ta, nat a ga madat nna, hkum shan hkum sai a n hkru n kaja ai lam hkan taw nga sai nga jang gaw, mi tsun ai, tinang nhpat kau sai matsat shabat re hpe bai hta sha lam hte bung ai, dai hpe anhte dum ra ai, dai majaw n hkru n kaja lam hpe matsat kau mu, matsat kau mu, matsat jang gaw, ndai matsat ai baw re nga jang gaw, dai makau pyi n kam kahtyap sai, ndai manam ai, mana maka rai na, manam shagram re, dai majaw dai de n kahtyap sai, n kahtyap ai sha n-ga hpa baw rai sa ta, dai matsat shabat re hpe n kahtyap rai na, dai hte tsan ai kaw e nga, san san seng seng rai na nga mayu ai myit masin rawng ai, ndai re majaw gaw, n hkru n kaja ai hpe matsat nga mu, mai kaja ai hpe manoi nga mu. Mai kaja hpe gaw, grai hkrak ai ngu, manoi ngu gaw, galoi rai timung, hkyep lahti sha rai na, manoi manat na nga ai, dai hpe e tsun taw nga re. Yesu Hkristu hta manoi nga ai hte maren, mai kaja ai shi a akyang lailen hta anhte manoi manat nna sa wa na matu, ra sharawng nga ai ngu hpe mu lu hku re. 1 Petru daw kaba 1 kaji 14 kaw na 16 gaw, hpa majaw rai ta, Yesu Hkristu, ndai Karai Kasang tsun ai mungga gaw, ngai chyoi pra nga ai hte maren nanhte mung hpa baw ta gaw, chyoi pra nga mu. Karai Kasang gaw chyoi pra re majaw, shi hte kanawn na ni gaw hpa baw rai ra ai, chyoi pra ra ai. Ya ga shadawn tsun kang gaw, matsat shabat re gaw, gwi hkyi wa hkyi re ngu ga le i, nyau hkyi ngu ga i. Dai hpe wa, grai san seng ai chyoi pra gaw palawng ahpraw atsawm sha rai na hkrut kau na she, myi pu de i, hpa baw de, atsawm sha rai na e, tai kau sai, dai hpe wa, dai gwi hkyi sumpum kaw i mai sa tawn da rai, mai na i, n mai ai. Dai kaw sa hkra jang, matsat mat sai, matsat shabat rai mat sai, dai majaw dai pyi kaw kabai kau ra de du wa. Dai hku san san de, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai da, dai majaw, chyoi pra ai san seng ai ndai palawng ahpraw hte i, tawn da ai kaw gaw, matsat shabat re n kap ai i, dai hte hpa baw rai ra rai, kahtyep na tawn da ra, shaloi gaw dai hpe hta hpun na matu mung manu ai san seng taw ai. Dai majaw, dai hte san seng ai hte rai na, Karai Kasang gaw san seng ai rai majaw, shi hpe nawku ai ni gaw, gara hku rai sa, san seng ra ai, nang ngai yawng hte gaw chyoi pra san seng ai asak hkrung lam gaw hkawm sa ra ai. Dai hpe e, anhte myit dum na matu, ngai gaw chyoi pra san seng ai gaw hkawm taw nga sani, n hkawm taw nga ni ngu hpe e, mungga kaw na anhte sharin la ra, ndai mungga kaw na anhte sharin la ra, mungga kaw na n sharin la yang gaw, tinang zawn nawn ai hte sha rai na sa wa rai jang, n hkru n kaja ai wenyi gaw tinang kaw shang nna, Yesu Hkristu hpe zingri sat taw nga ai ni, wudang hta e i, jen nna e adup sat taw nga ai ni, mayen mahtaw gun taw nga ai ni wa, hpa baw tsun a ta? Anhte gaw Karai Kasang a magam gun taw nga ga ai, ngu dai de du wa. Grai sadi ra. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpa baw galaw shangun nga ai ni, ngu ai gaw, masha a bawnu hte myit jasat na galaw gaw n re. Mungga hku rai nna, mungga kaw e matsun ai hte maren anhte sa wa gaw, kaja dik rai na re, ngu na ndai hpe e, anhte n-gun jawm la na matu ndai hpe e, shaleng dan ai hku rai sai. 1 Korinhto daw 3 kaji 10 kaw na 15 gaw, tinang gaw kap ai ya ndai lam gaw, Karai Kasang a magam bungli hta anhte shang lawm nna gun hpai sai nga yang, tinang a bawnu hte myit jasan nna galaw mat wa ai lam gaw, hpa baw hte bung wa ta nga shaloi, yihku hte bung na, nawnam hte bung na, hpun hte bung na ra. Rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai mungga hku rai na, hkrap sha rai na sa wa sai, Karai Kasang kaw na chyoi pra ai wenyi shadut jahkan nna, shi matsun tawn da ai hku sa wa ai lam rai yang gaw, aja hte gaw kap ai hte bung na, Karai Kasang a Htingnu hpe rai na she, gumhpraw hte gaw kap ai hte bung na, lungseng hte gaw kap ai hte bung na. Dai majaw gaw, lani mi na nhtoi hta, jahtum na nhtoi hta gaw, anhte gara hku mi nga nga, lani nang kaw e, nawku hpawng kaw e, shang lawm taw nga ni, kamsham sai ni, mungga madat ni yawng hte mung, ngai gaw Karai Kasang a magam bungli grai galaw sai. I, ngai tara hkaw ai majaw gaw, masha law law hkye hkrang la hkrum sai, ngu na hku rai na nga. Htawk kawa jep yu shaloi, gara hku rai na ta nga shaloi, tinang gaw mungga hkaw tsun na e masha galai wa jang mung, galai ya gaw Karai Kasang she re, hpung sara wa galai ya n re, dai hpe yin la ra ai. Sara wa e hkaw dan nna, sara wa e ngai hpe galai shai kau ya ngu yang gaw, shut mat sai. Dai majaw ngai ngu ai, hpung woi ni kata kaw mung dai rawng mat sai, magam gun ai ni majaw, nye majaw rai nga ai, ngai galaw rai nga le, ndai wa gaw nye tape rai nga le, ngai shi hpe Chyum laika sharin ya majaw, shi galai shai mat wa, born again byin mat wa she re gaw, dai majaw shi gaw nye tape, ngai gaw sara, sarama, dai hte n re. Dai hku myit la dingsa ngai ngu ai myit masin rawng taw nga jang, Karai Kasang a man kaw e nawnam hte, hpa baw da, yihku rai na, hpun hte gaw kap taw nga ai wa hte bung na re da. Dai majaw anhte yin la ra gaw, Karai Kasang a magam bungli hta, nanhte ndai mungga kaw e, dai ni na mungga kaw, dai Madu a bungli hpe a galaw nga mu ngu gaw, galaw gaw galaw sai, galaw yawng hte jawm galaw taw nga, rai timung, htawm hpang e wan hte jep dat yu ai shaloi gaw, nawnam ma, hpun ma, yihku ma gaw yawng hkrung mat na, ngam taw nga na gaw hpa baw rai ta, aja ma, gumhpraw ma, lungseng ma ngam taw na, i, dai aja gumhpraw hte lungseng zawn re i wan hte jen tip i gaw, n hkru mat ai baw rai nna, Karai Kasang a man kaw e ndai credit lu ai baw kaw anhte shang lawm na matu gaw ahkyak ai. Nawku hpung kaw e galaw taw nga shaloi, Chyum laika kaw rawng ai hkung ai gaw, nanhte galaw lam ngai n chye, ngu na i hkap tsun re shaloi gaw, aga, nang ndai maga de da ga shadawn, nang ndai maga de sa mat law, la bai maga de sa mat law, nang gaw la hkra maga de sa mat law, ngai gaw tara mung grai hkaw sai le, nye majaw masha mung grai galai shai sai le, nat mung grai hkyawt sai le, nat mung grai shachyut kau sai gaw nga e, dai hpe yu ai shaloi gaw, Karai magam gun taw nga, anhte zawn re i, magam gun taw nga ai ni rai na hku rai nga, hpung up ni n lawm na i, hpungtau ni n lawm na i, nat hkyawt sai nga na yawng shachyut kau sai ga, rai timung, nang hpe ngai n chye ai, hpa baw da, nang hpe ngai n chye ngu na e hkap tsun re shaloi gaw, gara hku ngu na rai. Yesu gaw nang hpe ngai n chye, dai hkawhkam wa nga i, Yesu hkap tsun ai shaloi, nang hpe ngai n chye, nang hpe galaw sai hpa di n chye na, lachyum gaw hpa baw rai ta, hkru mat sai gaw, tinang galaw lam gaw, ngai ngu ai hte galaw jang, anhte shamu shamawt ai lam mahkra hta mung, tinang a arawng sadang dan hkung na matu, tinang a popularity a matu, nawku hpung bungli galaw yang, Karai Kasang a man kaw hkrung krawp mat ai kaw sha du na, dai hpe anhte dum ra. Shaloi gaw hpa hkru mat sai nga jang, madun a hpang nga sai gaw, shaloi hpa baw rai na rai, nang hpe ngai n chye ai, dai kaw dum na, dai hku n byin u ga, dai majaw, wenyi hta alet nga mu, dai Madu a magam bungli hta ashija nga mu, ne, dai ni na mungga hte maren, dai Madu a bungli hpe a galaw nga mu. galaw ai shaloi e, credit wa ngam na matu gaw, nye a majaw n re, Karai Kasang shabyin ai re, hpa baw sha galaw timung, Karai Kasang galaw ai re, Karai Kasang shabyin ai re, credit tinang n la gun da na, n la gun da sha Karai Kasang hpe chye jaw ra ai asak hkrung lam, dai gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam, wenyi hta let nga ai lam, ndai lam re ngu hpe e, mu chye lu hku re. Dai majaw, nang kaw e, dai ni na, mungga kaw e yu shaloi, anhte na asak hkrung lam gaw, atsawm sha chye ginhka na matu gaw, wenyi hta let nga ra ai, Karai Kasang a magam bungli galaw ra ai, a galaw nga ra ai, a galaw nga gaw, mani galaw sai majaw, ya n galaw ra sai n re, hpawt ni n galaw ra sai n re, a galaw nga mu ngu gaw, continuation rai nga, matut nna galaw ra ai bungli, mani mung mai galaw sai, dai ni mung galaw sai, htawm hpang mung naw galaw ra i, ndai bungli hpe matut manoi, Madu Yesu Hkristu du yu wa du hkra, anhte ndai magam bungli hpe shachyen shaja ra ai. Myen anhte kaji kalai hte shaloi, Madu Yesu Hkristu a lanang hkap ai kaw du hkra i, anhte sa wa ra ai ngu ai, dai lam kaw du hkra rai na re. Dai rai na e, dai ni na, wenyi hta let nga wa gaw, hpa baw tsun ra ta nga shaloi, matsa mawa ga tsun na malai, dagam dala ga tsun na malai, hpa baw ga tsun ra na rai? Chyeju shaman ga chye tsun ra. Anhte shada da yawng hte hpe pyi gaw, chyeju nga u ga, ngu na i, grace to you nga i, grace to you, chyeju nga u ga, ngu na tsun ra. Chyeju nga u ga, ngu na tsun dat ai ga gaw, manang wa kaw du ra, madat wa kaw du ra, dai wa kaw du yang mung chyeju byin ai. Dai rai na e, dai wa kaw n du jang pyi gaw, n hkap la jang, tinang kaw bai du yang mung, tinang kaw chyeju byin ai. Dai majaw, chyeju nga u ga, chyeju nga u ga ngu i, ndai chyeju ga chye tsun ra ai. Dai majaw, manang wa hpe e, matsa mawa ga tsun ai, dagam dala ga tsun jang, hpura de n du jang, tinang kaw bai du ai. Ndai Chyum laika kaw asan sha, ya de bat mung ngai lami tsun sai, rai timung, Mahte daw ba 10 kaji 12 kaw na 13 gaw, shaman ga tsun mu, shanhte hpe, shanhte hte n ging dan jang, nanhte hpang de bai nhtang wa na ra ai, dai shaman ga, dai majaw chyeju ga tsun chye ni anhte byin tai ra ai, dai gaw wenyi hta let nga ai ni gaw chyeju ga chye tsun ra ai, wenyi hta let nga ai ni gaw chyeju ga tsun jang, htura wa de n du jang, tinang kaw bai nhtang wa na. Dai majaw mungkan ntsa kaw ga shaga dat ai shaloi, nang shaga dat ai, ngai shaga dat ai gaw, ndai lamu ganghkau ndai kaw i nga taw nga. Hpa majaw ndai kaw nga taw nga ta nga shaloi, dai ni htaw ra kaw na i, America ga kaw na, rai rai, gara kaw na, radio shapoi dat ai shaloi, nang gaw anhte mu kaw na, radio hte mai rim la ni. Ya htawm hpang de n kam yu da la, gara hku rai la, moi shaning 2000 ram ten hta Yesu tsun ai ga hpe pyi gaw i, aw, ndai rai nga nga, dai hpe du rim ai pyi nga wa na, n prai mat ai ngu lachyum. Ndai gaw kalang mi tsun shapraw dat sai gaw, ndai lamu ganghkau gaw, nbung gaw, wip gaw nga taw nga, galoi n prai mat ai. Dai majaw, dai n prai mat ai ga gaw, htura wa kaw n du jang, tinang kaw bai nhtang wa, target tam taw ai. Dai majaw gaw, gara de du timung chyeju byin ai baw ga chye shaga ra. Tinang nan chyeju lu la mayu rai jang, manang wa hpe hpa baw jaw ra ai, chyeju ga jaw ra ai. Ndai hku rai na, chye myit ta? Madu Yesu Hkristu ndai lam hpe tsun ai chyawm, shi sape ni hpe dat dat ai shaloi gaw, nanhte nta de shang mu, sumsing lamu mungdan du wa magang ra ngu na hkaw tsun dan manu, nanhte mare langai mi kaw shang, nanhte dingdan nan re nta kaw shawng shang mu, dai kaw e nanhte shang sa mat wa yang ta, shaman ga tsun mu, chyeju ga tsun mu, nga i, sumsing lamu mungdan na lam tsun mu, shaloi, shanhte kaw ging dan ai rai yang, shanhte kaw du u ga, shanhte hpe kaw n ging dan jang, nanhte hpang de bai nhtang wa u ga, nga re. Dai re majaw gaw, ndai gaw, tsun dat ai ga gaw, nhtang gaw, gara gara n prai mat ai, bai nhtang wa chye, dai hpe re. Ya mungkan kaw ndai lam hpe yu ai shaloi, mungkan kaw ya dai ni na ten daw hta e, mungkan hpe woi awn taw nga ai mungdan gaw gara mungdan rai? mungkan hpe, ndai mungkan ting hpe kawa zawn zawn tai nna, gara mungdan ga law hkat sai, sat si wa sai nga jang mung, Sahkye, kawa zawn, kanu zawn zawn ai na, woi awn taw nga gaw, gara mungdan rai. America mungdan re, nga i. Hpa majaw dai hku re. Mungkan ting hta dai hku hpa majaw lu woi awn a ta nga yang, mungkan ting hta sasana galaw dik ai mungdan gaw America rai sai. Ngai gara hku mu ta nga, AD 2000 ning kaw na ndai Mission Handbook ga i kaw hti yu shaloi, ndai Chyum laika program htat ai bai ka hku, America kaw nga ai mission agency i, agency shanhte a agency na mying sha ka ai. Ga shadawn nga yang gaw, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Nawku Hpung, laika dai hte dai hte hte, sasana gade dat ai ngu lam ni ka sha, ndai ram hte hpring mat ai. Mungkan ntsa kaw sasana dat dik htum, Yesu hkye hkrang la mungga tsun dik htum ai majaw, ndai ya nhtang ga lai wa sai ten ladaw hta shaning gade hku rai na shanhte arang bang ai re majaw, shaman chyeju ga tsun, kabu gara shiga tsun ai gaw shaman chyeju ga tsun ai re. Shaman chyeju ga tsun jang she, shanhte hte ging dan jang shanhte kaw du na, n ging dan jang bai nhtang wa. Anhte Myen mung de gaw, ndai American sara kaba Adoniram Judson, Chyum laika galai na she, ja hte hkawp kau na i, Mindung hkawhkam nga wa sagun, gara hkawhkam ru kun, Myen hkawhkam kaw she, ahka za nga tsun ai. Dai kaw e, ahkang wa hpyi ai da, shang nna, kumhpa jaw, ndai kumhpa jaw rai na i, Chyum laika kumhpa wa jaw rai shaloi gaw, Chyum laika hpe ngai zawn re, nye ja mungdan kaw ndai zawn re hte rai na e, sa roi ni ngu na she Chyum laika hpe kabai kau ai da. Hkap la i, n hkap la sai majaw, shanhte a tsun ai shaman chyeju ga gaw, nai kaw rawng ai chyeju ga, gara de bai nhtang wa ai, America de nhtang wa ai. Sasana law law tsun jang, htawra ni n hkap la jang, shanhte hpang de bai nhtang wa, bai nhtang wa rai jang gaw, America mungdan mungkan kaw galu kaba ai, rawt jat wa mungdan byin wa ai. Japan mungdan, ngai Japan amyu masha ni hpe ngai yu shakawn ai, grai myit su ma ai, grai kaja ai, akyang mung grai kaja, bungli mung grai ram ma ai. Rai nna, shanhte gaw mungkan hpe e, motoka i, Toyota da hpa baw da, Honda da hpa baw, hpa baw na, Mitsubishi da, Suzuki da, hpa gaw hpa, mungkan ting, mungdan shara shagu du yang hpa baw sha mu rai. Japan motoka n mu mungdan gaw n nga. Lama shanhte dai hku galaw ai hte maren sha, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe i, Japan amyu masha ni le, dai kaw paw bang na e, yawng mungdan shagu de sa dat ai rai yang i, Japan mungdan gaw America hta pyi grau tsaw mat na re, ngai dai hpe mu lu ai. Mungga hku yawng. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni rawt jat galu wa mayu yang, Madu Yesu Hkristu hpe n mai dat ai, wenyi hta alet nga ra ai. Dai Madu a magam bungli hpe a galaw nga mu, nga hte maren, anhte galaw ra ai. Dai ni anhte buga ginra de e, matsat shabat re lam ni law law byin ai. Anhte amyu sha ni kaw kalang pyi npaw pru yu ai dai zawn re matsat shabat galaw nna, numsha ni hpe roi nna hpa baw galaw kau rai, sat kau ai, sat kau ai, matsat shabat re bungli, dai zawn re hpe koi gam nga mu da. Anhte amyu sha ni kadai pyi dai hku n galaw, n hkrum yu ai ngu i, n galaw yu ai bungli, dai hku byin wa ai. Dai majaw, ndai zawn re lam gaw, matsat shabat re lam re majaw, dai zawn re hpe anhte gaw chye koi gam kau ra ai. Mai kaja Karai Kasang a magam bungli hpe gun hpai ra ai. Dai majaw ngai laika kaw ai langai mi, ya hte mu lu shaloi she, Wunpawng sha ni hpe grai mau da, hpa baw wa mau da, nga she, ang o de, ang o de nga i, Myen hku nga sa mai ka da, grai mau nga, hpa baw da, daram roi sha nna i, roi nna zingri sat kau ai Jinghpaw numsha, sarama yan hpe roi sat kau rai timung gaw, hpa baw rai ta, Karai Kasang e, shanhte hpe mara dat ya rit law, ngu nna e kyu hpyi ya taw nga, ngai grai mau ai, grai mau nga na, tsun taw nga. Mau sa ngu gaw, laika pa kaba du hkra, tup galu galang ka ai. Hpa majaw rai ta nga shaloi, masha na a hpyen wa hpe hpa baw da hkaw, n kaja ai hku matai hkum taw, ya de na bat hta gaw kadai dawp ya na ta aw? Karai Kasang a pawt sindawng ai hpe a la nga mu, nga re. Dai majaw, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw e shi si hkam ai shaloi, shi hpe abyen adup zingri sat taw nga ai shaloi, Yesu gara nga rai. Wa e, ndai ni n chye na shut nga ma ai, mara dat ya mi law, nga, shanhte hpe mara dat ya. Yesu Hkristu a hkumhkrang gaw hkringhtawng hpe dagraw taw nga ai chyum bawng bawng sha ni re majaw gaw, Wa e, ndai ni n chye na shut nga ma ai, ndai ni hpe myit malai lu shu mi. Karai Kasang e, mara dat ya rit ngu na kyu hpyi Yesu Hkristu a mara dat ai lam hpe. Rai timung, dai hku rai na, anhte kyu hpyi ai majaw, hpa baw rai na ta nga shaloi, anhte kaw bai nhtang wa yang mung, anhte kaw chyeju lawm na. Htura ni kaw e rai mat jang, myit malai lu mat na, Karai Kasang hpang de i, du mat jang gaw, masha ningnan tai wa na, chyeju byin ai baw rai. Dai majaw, anhte gaw n tai ai. Mara tai na matu, kadai sha ahkang lu da aw? Karai Kasang sha lu rai majaw, Karai Kasang gaw shi pawt sindawng na ra ai, shi nan tai na ra ai. Lama anhte tai sai nga jang gaw, Karai Kasang galaw na bungli n nga masai. Dai majaw, Karai Kasang tai ai mahtang she grau kaba, ndai hpe anhte dum ra. Dai majaw, kaga hpa n tsang ra sha anhte galaw ra hpe, Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ga. Rai nna e, dai ni na mungga kaw e matut nna akyu hpyi yang gaw, Chyum laika hti shaloi anhte akyu hpyi ai lam hta e tut nawng e asha nga na matu tsun nga. Wenyi kaw let nga ai wa gaw hpa baw rai na aw? Akyu hpyi ai. Dai ni anhte hpe wenyi kaw let na, grau let wa na matu anhte hpe Karai Kasang ga shaga taw nga sai re. Anhte amyu sha ni hpe ga shaga taw nga sai. Jahtum nhtoi du wa magang ra ai ten ladaw ni wa ai re majaw gaw, Karai Kasang hte grau nna htep lahti nga ra sai. Rai nna she, Karai Kasang kaw e manoi manat na sa wa ra ai. Dai Madu a bungli hpe a galaw ra ai. Wenyi hta let nga ra sai. Wenyi hta let nga mu nga ai hte maren, wenyi let nga ai hkumhkrang hkungau ni byin ra sai. Wenyi hta let nga ai kuningku ni byin ra sai. Wenyi hta let nga ai nawku hpung ni byin nna, wenyi hta let ai amyu sha ni byin tai ai shaloi, Karai Kasang jai lang ai manu ai chyeju hte hpring tsup ai lam rai na re. Anhte matai n dawp yang pyi, Karai Kasang gaw anhte a matu hkrak sha rai na shi magam bungli galaw sa na re. Shi galaw ai lam gaw galoi mung shut ai ngu n nga, n hkum tsup ai ngu n nga, hkrak sha hkum tsup ai hte shi galaw lam gaw perfect rai na re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga sa wa sai hte maren, anhte kamsham ni yawng hte gaw, wenyi hta let nga ga, dai Madu a bungli hpe a galaw nga ga, Karai Kasang a man kaw credit lu ai amyu byin tai ga, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law.